Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Hey 2030 tibwereranso mboma lake liti. Boma lake liti limene muti muzabwere 2030 liti. Kumalayi kunkuno? Kuononga kunyumba ya boma, kuononga zinthu, kusetera makoma, mpaka nakubanda agalu omwe. Kuma anthu inu. Ayi, mukafike. Ngati mukumadzinamiza kuti 2030 mudzabwereranso mboma. Inuyo bwereranso mboma kulamula dziko la Malawi lino. Mukunamizana kwambiri. Pezani zina zochita. Ndabweranso lero. Masabata apita mbuyo kunali mtsutso masamba mchezo kuti kodi IHRDC kodi iwowa ndi ololedwa kapena kuti ndi anthu oyenera kuti apangitseko mademo kupangitsa zionesero zosakondwa ndi ulamuliro ukuchitika panopa. Maganizo wanga ndoti chani? Maganizo wanga ndoti ayi. Koma I'll tell you why. Chifukwa chani ndikuganiza choncho. Koma ndisanakuuzeni maganizo wangawa, ndisanafotokozere maganizo wangawa, ndiyambe kuforokozani kaye history komanso kupatsani ka trajectory pang'ono kokhuzana ndi ma human rights defenders Malawi muno. Titalandira ufulu wathu mu 1994 ndi pamene kunabuka timabungwe tilomenyera ufulu wa anthu. Okay? Kuchokera mu 1994 kufika 2004 mu nthawi imene amalamulira Dr. Bakili Muluzi kunali kabungwe kacha kotchedwa kuti Center for Human Rights and Rehabilitation, CHRR. Kunali ma activists osiyana-siyana amene anabwera nthawi imene ijayi kuphatikizirapo ma activists ngati na Rafik Hajat amene anali otchuka kwambiri mu nthawi imeneyi. Atamenyera ufulu nthawi imeneyi then kudzabwera ulamuliro omwe unayamba mu 2004 kafika 2012. Muona kuti anthu amene aja ena anasowa osaonekanso. Kuchokera mu 2004 kafika 2012 nthawi imene amalamulira Dr. Bingwa Mutharika kunabukanso ma activists ena. Okay? Ma activists amene anabwera ndi Human Rights Consultative Committee imene munali anthu ngati achina Undule Mwakasungula, munalinso achina McDonald Sembereka. Awa anavuta kwambiri mulamuliro wa Bingwa Mutharika. Ngati amene mukukumbukira bwinobwino mukhoza kukumbukira kuti ndi amene anatsogolera mademo apa 20 July. Okay? Kuti kuvute kwambiri ku mademo amene anatisiya anthu ambiri achi. Nkhani yake inali kuti akumenyera ufulu anthu osiyana-siyana. Dr. Bingwa Mutharika atamwalira ndikubwera Dr. Joyce Banda. Anthu awawa adapezeka kuti ena ali ku embassy, ena ali muzintchito zosiyana-siyana, ma activists osiyana-siyana nazasowa mu nthawi imeneyi. Kunabweranso ma activists enaso ngati achina Mavuto Bamusi amene anali nthawi imeneyi akututumikiranso ndi mabungwe awonso. Adavutanso nthawi imeneyi. Nthawi yokhuza ndi devaluation, cash gate, mu dzina loti akumenyera maufulu anthu a Malawi. Nthawi imeneyi atamenyera maufulu awo kuzabwera no Dr. Professor Peter Mutharika kuzalamulira from 2014. Anthu aja ena anasowaso ena magwira ntchito State House, ena magwira ntchito kwakuti pamene kumatulukira ku ilili lotchedwa kuti Human Rights Defenders Coalition chanchani lotchedwa kuti HRDC. Mosogozedwa ndi achina Timothy Ntambo komanso Gift Travels. Inuyo mungathe kuwakumbukira bwino kwambiri ndi anthu amene wawo kuti atangomenya ufulu wathu ife kuti pangisa kuti Amalawi apange mademo mpaka na boma linasintha. Atangosintha boma, ena anasankhidwa khala nduna, ena anasowa, ena anapita ma embassy, kusowa anthu anthu oti amamenyera maufulu anthu. Ndiye muchoka mu ulamuliro amene uja amene timaona ngati mavuto aja anapezeka kuti adakhala times 4 mavuto amene timaganizira kuti apo pande ife tikumana mavuto tufuna tisinthe ulamuliro chifukwa tikumana ndi mavuto awa ndi awa
koma titasintha ulamuliro mavuto aja anachuluka kuposa amene analilipo poyamba. Actually things were very worse. Koma anthu aja sanatuluke tsiku limodzi kupanga mademo kapena tsiku limodzi kuyitanitsa kuti fa tiyende pa msewu tipangise zionetsero zosiyanasiyana. Nthawi imene tinkapanga mademo mudemo yoyambirira ya Professor Peter Mutharika mukhoza kundikumbukira iwe kuti even forex jai exchange rate inali pabwino. Anthu amagula magalimoto ndi 2.5 million magalimoto mapezeka kuti akufika ku Malawi kunoko. Koma zinthu zinasintha kuchoka pa 2.5 million anthu kumagula magalimoto ndi ma 20 chakuti million. Iwowo akuonerera sikuti ndi nkhani ya magalimoto khayo yayi. Even zakudya sugar fuel anali kuti zovuta kwambiri sizinambe zachitika mu history ya Malawi. Koma HRDC inali chete kumangoonera zonse zija osadzudzula osapangisa mademo nde akabwera panopa. Okay, munoona kuti munthu imene jaya amene amayankhula nda accident awa anamiwa ndazi nzawo. Okay, tingopemphera kuti mwina anamiwa apitilize kuwayimira Malawi even mulamuliro wa nyuwaniwo. Koma point tikunena ndionena kuti HRDC inakhala chete munthawi imene Malawi amavutika kwambiri kuposeraso even imene amavutikira poyamba. Okay, momwe akanakhalanso ndi Malawi kwa imene kuti azimwe timafuna tisinthe zija sizi. Koma iwo chifukwa ndira anthu ambiri maudindo anakhala chete anakakhala mu comfort zone wasiya Malawi akuvutika. Ndi zovuta kwambiri panopa kuti takhulupirire kuti ndi anthu oyenera kuti apangise mademo pamene zinthu zomwe zikuvuta panopa zinthu zomwe yo zimavutanso mulamuliro winawo koma sanayankhuleke kalikonse. Chomwe HRDC singaloledwa panga mademo ndi integrity, osati kuti alibe maufulu yayi. Ali ndi ufulu wonse mwina woti akhozopanga assembly koma akusowa integrity, akusowa chilungamo, akusowa kuona mtima. Ndi kusaona mtima kumene kukhozotipangisa ife kuti inu yonse mukuloledwa kuti mubwere pa msewu chifukwa integrity yanu ndiyochepa kwambiri. Okay, kusowa integrity ndi chinthu choopsa kwambiri chifukwa chikhozopangisa kuti zinthu zomwe tikuziona ngati ndi zoyipa kapena zisokonekera zikhale kuti okay kuti onongera dziko lifedha. Chifukwa ineyo kuona kwanga nkoti HRDC inapanga contribute kuti dziko likhale ndi downfall, kuti tifike mu state yonena kuti umwe tili HRDC played a very very big role. Ndi chifukwa choti HRDC ndi gulu la anthu kuti libe integrity, libe kuona mtima, libe chilungamo. Kuona kwanga nkoti anthu awawo sakuyenera kuloledwa kuti akhale pa msewu pena paliponse mu dzina loti apanga mademo owukira pa zinthu zoti fuel wavuta kapena forex yavuta pamene forex yomweyo inavuta mulamuliro wapitawo iwo anakhala chete. Kusowa integrity kwa saizi awa sakuloledwa kupanga mademo. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.